day in my life in the universe. Suy Intoy may kapot-kapot nga higot, kay higtan an tiil niyo. Charot! An pato gadlaudog. So, adi yana, ginhigtan na an pato. Kay amo ini ig-arandam para patron. By the way, guys, an patron pa ngay-an ini nga video, yana ko la ini ka-upload ngan ka-edit. Kay mahitungod kay busy gud hi Intoy. So, yana ginhihigtan na an pato. Nakita kamo matambok ito nga pato. Kay pinili ko gud ito para han patron. So, yana guys, ginhigtan ko na guys. Kitaa niyo. Palangoy-langoyon ta la anay kadali. Kay bangin ma-stress. Charot. So, yana magtitiak na kita. Kay mahitungod kay maglalaso kita hin tubig. Waray kita sungo gagamiton. So, amo yana an aton yana hihimuon. Magtiak anay kita. So, hin-o ba an maaram magtiak dida, amo po ini an mga tradisyonal nga ginhihimo. So, makakatipid kita hini hin gasol. So, yana, amo nga ini ginpaparayaw ni Intoy. Nahimo na niya an iya sungo. So, yana, gin-una anay an manok. Adi na ngay-an an manok, rarabutan ta na. Yan, nakita naman niyo. Kita, nagad la nawong ni Intoy, stress na gad hin duro. Diri gad la halata. Kita, nagad la. Yan, di ba nakikita niyo, guys? Simple-simplehan ta gad la, guys. Di ba? Amo gad laudog ito. Nauyam na talaga ako dida kay damo nag-iinagi-agi. Di lugod nakikita an nawong nga eye bags ni Intoy. Yan, di ba? So guys, next guys, an pato naman tirahon ta. Nakita ba kamo niyan? So, adi an pato naman. So, amo ini kanina an nag-swimming nga pato. Titirahon ta anay. Kay mahitungod bangin magpan-os. Yan, di ba? Rabot-rabotan ta na, guys. Kita naman niyo, matambok ito nga pato, kay diri kita mag-iiyaw hin magasa nga pato. Charis! So guys, i-fast forward ta na, kay nakakauyam na. Yan, let's go. Diri gad la harumamay, Intoy. Amo gud talaga it aton kinabuhi. Diri kailangan mag-iinarte para may marasa nga sura. Di ba? Yan, nakita naman niyo, mahamis na. Susunod ay isalang ta na ha kalayo, pero diri gad daw ini pagluto, kundi pagsurib gad la ini. Kay maaram kita may mga salin-salin pa ito nga mga balahibo nga kailangan naton tanggalon. So, diri man naton maggabot-gabot, so susuriban ta na la. Hagi, Intoy, naghihinubya ka na liwat. Balitaw, diri gad ito paghinubya, kay amo gud talaga ito an process para an manok ngan an pato malimpyo. Yan, di ba? Susunugon la ito naton an mga nasasalin nga balahibo. Next, an pato naman. Di ba? Malimpyo na an pato. Kay makarit gud talaga nagabot hi Intoy. Charot. So, yana, ginsusurib-suriban ta na para mawara an mga salin-salin nga balahibo. Yan, fast forward ta na, guys. So, amo gud la in ganap han patron. Nagpinanrabaho gad la hi Intoy. Kay siyempre, makuri man kon diri mag-andam. Kay may-ada gud maabot nga bisita. Charis. Yan, di ba? Kita niyo. Di ko na la igpapakita nga stress na kita. Kailangan naton maging think positive. So, yana guys, pag nakikita niyo, human na talaga hi Intoy. So, yana, ito nga duduha is paglimpyo na la ito, pagbusbos. So, that's all for today's video. Thanks for watching, guys.